Kan caan tlin cang caah kan Pathian biaknak cu Baibal carelnak le thlacamnak in kan thawk cang hna lai. Marka ngan 16 hme hlei ngai in vawleicung khuaza kip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. Cang caah kan Pathian biaknak cu Baibal carelnak le thlacamnak in kan thawk cang hna lai. Okay. Hallelujah, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawleicung khuaza kip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. A zum i tipilnak a ingmi paoh nih khamhnak an hmu lai. A zum lomi paoh nih sual phawtnak an hmu lai. A zummi pawl cu hi ṭhawnnak hmelchunhnak hi pek an si lai. Ka min in khuachia an ṭhawl khawh hna lai. Holh thei loin an holh lai. Rul kha an tlaih hna i sivai an din zongah zeiti hmanh in an um lai lo. Mizaw cungah an kut an chuan lai i an dam lai, tiah a ti. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat in Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, tiah a ti. Thlacam hna u sih. Dawtu Pathian, zarhkhat chung kan fale an sian kainak le rian a ṭuanmi, khual a tlawngmi kan umkalnak kaa kip ah na Thiang Thlarau in na kan veng i nihin March ni hra kum 2024 ICBC bupi nih a tinmi mission Sunday zong na kan phanter caah na cungah kan i lawm, na min kan i thangṭhat. Kan Khrihfabu dihlak in chungkhar in Pathian rianṭuan i thawk a herh timi thei in nangmah zong Jerusalem in aa thawk bantuk le Paul zong Jerusalem bantuk Jerusalem in aa thawk bantuk le Thiang Thlarau nan cungah a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai tiah na ti bantukin maw Bawipa nihin hi Pentecost ni in na thlarau na run toih hna i minung thong thum an lung an thlen bantukin kan zapi tein na Thiang Thlarau in kan pawngte ah ra kan ṭhuh hnawh law kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak ra kan thlen law nangmah fa kan si zia a thar in ra kan theihter law kan fale zohkhenhnak kong ah siseh Khrihfabu cawlcanghnak ah siseh kan tlin lomi vialte nihin thawk in a thar in ṭhawnnak na kan pek ṭhan nakhnga na sin ah thla kan cam. Nihin kan caan a hramthawk a lai dongh tiang na thlarau in ra kan umpi ko. Khamhtu Jesuh na min pakhat bochan in toidor bu tein na sin ah thla kan cam kan Pathian. Amen. Hi cun keimah ka dir ti lai lo a dongh tiang. Caan ṭha kan sungla kan zaangfah ṭhan tu kan biakinn kan Pathian min thangṭhat um ṭhan ko seh. Tu caan ah cun a dir kho vial kan rak dir hna lai i la thiang ser tin in na sawm hna pakhatnak bik ah Jesuh thawng in timi si lai. Bawipa dawtnak vel ngeihnak vawlei mi vialte caah a sa thleidannak um lo a thletmi thisen sungah damnak le luatnak a um zungzal a ṭhawngmi thisen sung Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Jesuh, kan nunnak na si, Jesuh, kan hla na si, Jesuh, ka lawmnak na si. Jesuh, ka ṭhawnnak na si, Jesuh, ka himnak na si, Jesuh, ka zeizong na si. Sunpar. par chin ko seh. Bawipa dawtnak velngeihnak vawlei mi vialte caah a za. Thleidannak um lo. A thletmi thisen sungah damnak le luatnak a um zungzal. A ṭhawngmi thisen sung. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Jesuh, kan nunnak a si, Jesuh, kan sung a si, Jesuh, ka lawmnak na si. Jesuh, ka ṭhawnnak na si, Jesuh, ka himnak na si, Jesuh, ka zeizong na si. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Jesuh, kan nunnak na si, Jesuh, kan hla sung na si, Jesuh, ka lawmnak na si. Hallelujah. Jesuh, ka ṭhawnnak na si, Jesuh, ka himnak na si, Jesuh, ka zeizong na si. Jesuh, kan nunnak na si, Jesuh, kan sung na si, Jesuh, ka lawmnak na si. Hallelujah. Jesuh, ka ṭhawnnak na si, Jesuh, ka himnak na si, Jesuh, ka zeizong na si. Sunpar chin ko seh. Thlarau mei a kan cang seh. Taksa sinak siang ni seh, remnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ai. Thlarau mei a kan cang seh, taksa sinak siang ni seh, ṭhangnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ai. Thlarau ṭhangnak mei a hung kan cang. Hmun khat hnu hmun khat a kang thluahmah cang. A thluahmah in a kang cang sunparnak mei ai. Thlarau thimi hna an hung kho ṭhan cang. Ṭemṭawnmi hna zong an hung luat ṭhan cang. A thluahmah in a kang cang sunparnak mei ai. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak thiam dih seh, remnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ai. Thlarau mei a kang cang seh, taksa sinak thiam dih seh, ṭhangnak ram lei ah kan hruai cang sunparnak mei ai. Thlarau mei a kang cang seh. Taksa sinak ziam dih seh, remnak ram lei ah kan hruai cang cu panak mei ai. Thlarau mei a kan cang seh, taksa sinak ziam. ziam ni seh, ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei. Ṭhangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei. damnak he lam a kan hruai i nihin amah thangṭhat kho dingin zumtu fanu fapa kan dihlak a biakinn thiang a kan phanhtertu kan Pathian cungah a hmasa bik ah lawmnak bia chim kan duh. A min thiang thangṭha si ko seh. Nihin Bawipa tlang thiang ah phan khomi zumtu fanu fapa nan dihlak lunglawm tein kan in dawn hna. Lunglawm tein Pathian thangṭhat ṭi hna usih tiah kan in sawm hna. Nihin hi kum khat ah committee le ministry te caan hmaan a si. Nihin hi mission committee nih caan an hman ni a si. Ṭha tuk in an vun kan timhtuah piak, ṭha ngai an vun kan hruai lai caah mission committee nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim zong kan duh. Nihin hi thawngthanh hi tlawm tein siseh tiah kan duh nain a tam chin lengmang i a ruahzia kan thiam ṭham te u law ti kha vun chim hmasa kan duh. Kan bulletin remh ding mi te ah a cung le tang vun thlen te khi si ko i a hmasa deuh i thawhlawm peknak ah quartet Tin Sang Ling le a hawile timi khi si loin kha khan mission committee nih hlaremh an sak te lai i cun nauthar thlacamnak a tang deuh i hlaremh timi mission committee tu ah khan quartet Tin Sang Ling le a hawile an rak si ṭhan te lai ti kha a pakhatnak te ah kan bulletin vun kan remh piak te ula ti kan duh. A pahnihnak ah nihin nan nihin nan i pumh kai cabawm ah khan cabawm pahnih in mission nih an chiah i pakhat cu CBCUSA mission department ti si, pakhat cu Indiana Chin Baptist Church mission cabawm tiin bawm pahnih in a um lai. Nan lung awṭawm hlah seh. A zei bantuk cabawm i na thlak zong ah a pahnih in mission bawm ah a kal ko, CBCUSA ah a kal lo ti kha ma cu mission nih thawng thanh fian an duhmi te a si. Cun nihin kan pulpit tunghnah le pangpar an kan ṭamhpiakmi hi Pu Siang Herh le a pu Pu Ṭhio Luai chuacham tuak lawmhnak caah chungkhar nih an kan ṭamhpiakmi si. Kan i lawm tuk hringhran. Lunglawmhnak in kan kut vun beng piak ta hna usih, vun lawmpi hna ta hna usih. Pathian nih an putu in tunu hmailei an nunnak an lamthluan ah thluachuahnak tampi he lamhruai in umpi ko hna seh ti kha an sinah lunglawmhnak te zong vun chim kan duh. Mithar dawnnak lei ah kan vun kal lai i a pakhatnak ah nihin ah hin Mirang Congress i kum li a rak ṭhu cang i atu caan a dih i ai pe ṭhan dingmi ma cu kan sin ai pumi cu ahcun cucu introduce kan vun tuah ta lai. I would like to request Mr. John Jacob, please could you stand up? Give a big hand. And this is your wife, right? Oh, thank you for you both coming to our church. And the John Jacob has a need helps from ICBC, the members, for your prayer and your vote. This was two things he needs. He come to here. Vote and your prayer. The John Jacob was running the Congress, represent six district. He was sitting in the Washington, D.C. Then now the time is over. He's going to run for another, a new Congress again. So he needs your prayer and your vote. Please give support to him. We'll pray for you and may God will lead you and I hope you will be able to be win for your running. Cucu vun si seh law, cun lunglawmhnak pakhat te nizan ah Pu tiin kan vun ti cang hna lai fan ngei lo zongah Pu Rung Lian Cio le Sui Cer Chin nih lunglawm tein hika hin ṭhitumnak an kan tuahpiak. An cungah kan i lawm. Bawipa nih tu hmai le nan nunnak lam thluan ah thluachuahnak lam in hruai ko hna seh. Kan kut lunglawmhnak ah kan kut in beng piak ta hna usih. Cun Reverend Hoi Cung Tum i a fanu anik hi Van Nun Par pa tiah an au i cu a fanu cu siangkai dingah hika hmun ah a phan i Van Nun Par kha na ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ta law. Ee ka te se. Cun siangkai dingin a ra ve ṭhiamṭhiammi kan member chungin Pi Zing Iang Bawi Chin nu i a u fanu Laitlang siangkai dingah a rak phan ve. Helen Sui Thloi Lian na ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ta ve tuah law. Eh, ka le se, ka le se. Pathian nih nan siangkainak ah lam in hruai hram hna seh law nan duhning in thlua in chuah ko hna seh ti kha nan sinah lunglawmhnak te vun chim kan duh. Cun nihin kan sinah American Pastor Reverend James Biak Peng zong kan sin te a kan pumpi. Zangfahnak tein vun dir ve ko law. Eh, khah lunglawmhnak kan pun beng ter kan hau sih. Ani hi Laimi pastor an pastor sawh hmanh si lo. A ve ah hlaphuah a thiam taktak mi khi si. A ho pon hlaphuah fial khawh ding mi si. Kan music director hin a ho dah thiam deuh ti phun khi an si. Thiam taktak ve mi si ti kha vun chim kan duh i na kan pumhpi caah kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim kan duh. Cun Amirlo in Pi Ngun Di zong kan sinah a kan pumhpi tiah kan theih i Pi Ngun Di kha na ṭhutnak hmun tein vun kan dir piak ta ve law. Eh, ka ten si. Eh, hi bantuk nan kan tlawn caan te ah kan sin te nan kan Pathian thangṭhat ding in nan rak i pum khawhmi cung kan i lawm tuk hringhran ti kha lunglawmhnak te vun chim kan duh. Cun Pu Sui Cung chungtlik dam lonak in community sizung ah phan tiah cucu upa le nih an kan chimh i zapi thlacamtu nih vun kan philhpiak sawh hlah law tiah vun nawl kan duh. Cun kan chungtel caan sau nawn te lungretheih harnak ngaingai in um i Khrihfabu zong nih thla kan campiak i Pathian nih damnak ṭhawnnak a pek i nihin kan sin te zongah rak i pum kho tiah thong kan theih. Pu Samuel Cio Lian zaangfahnak tein thla kan in campiak lengmang mi Khrihfabu nih vun theihfian deuh dingah na ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ta law. Pu Samuel Cio Lian e khi ka lei te khi si. Pehzul tein biakinn ah phan khawh vun i zuam tawn law na caah Khrihfabu nih pastor te nih thla kan in campiak lengmang. Bawipa nih ṭha bikin aan bawmh lai, a ṭha bikin Bawipa nih aan hruai ko lai ti kha na sinah lunglawmhnak te vun langhter kan duh. Cun tangka a pemi kan thanhmi hi special deuh thanhpiak si. Nihin ah hin Sunday School sam ah Bawi Len Zing nih special in building thar kan sak liomi caah tangka 500 a pek. Lunglawmhnak in kan kut un beng piak ta rih hna usih. Kan i lawm hringhran. Cun thawngthanhnak lei ah ka vun kal lai i music director nih thawng a kan thanhmi nan nan cate zong ka vun i ṭial tawn usil ṭha bik. Music director thawngthanh March ni 11 in ni 15 suimilam 7 in 9 tiang lengmang, cun March thla ṭhiamṭhiam ni 18 in ni 22 tiang suimilam 7 in 9 tiang lengmang kha bupi solfa cawnnak um lai. Ani te kha cu ve ah bulletin ah ṭial ko ca ka nolh tai lo. Bupi solfa cawnnak um lai i solfa cawn thiam a duhmi paohpaoh nih kha ah khin chuah cawn khawh i zuam hna usi ti kha thawngthan kan duh. Tang thum in tang ruk karlak kan fa kan fale soccer bawlung chuih hika i mino nih tuakpiak tawnmi kha tang thum in tang ruk karlak nan fale pumpuluk chuih thiam hna seh ti a duhmi paohpaoh nihin in min cazin pekpiak khawh a si. Mino upa li sinah a fi kha a laka si lo 30 te lawng lawng liam a si lai ti kha thawngthan kan duh. Nihin pum di in deacon meeting a vuikhatnak tuah a si lai caah Khrihfa upa vialte pakhat hmanh bau loin meeting kai cio dingah kan in sawm hna. Tipil innak kong nizan le tihni ah tipil innak cawnpiaknak kan thawk kan ngei. Nu le pa nih nan fale an min nan pekpiakmi hna nan philh ṭhan. A ra lomi an tam. Kan in chawn hna kan philh nan ti. Philh lo dingin thong kan vun i thanh hna. Thla ni hlei nga ni hlei ruk hmaizarh Friday le Saturday a chang a vun chang zong khi ni 23 le ni 29 suimilam 6 in 8 tiang san tipiling dingmi cawnpiaknak um ṭhiamṭhiam lai. Nan fale kha nu le pa nih philhpiak lo dingin kan zuampiak hram u. Easter Sunday ah tipil innak cu a si te lai. Caan ai thleng nihin in cucaah Sunday zan le pumhnak suimilam 6 kan i pumhnak dah ti lo ka nawl ṭhan lai. Sunday pumhnak suimilam 6 i Sunday Sunday zan le kan i pumhmi dah ti lo a dang program Khrihfabu nih a ngeihmi tete cu pas 6 ah kan hman tawnmi kha 7 lengmang ah a si cang lai ti kha Khrihfabu pi nih theih a herh tiah kan ruah caah kan vun thanh. Cun kan hnu zar deuh thong kan thanh. Khrihfa upa nih nan sang ah fung chawnh hna u law fung ai thlengmi address ai thlengmi paohpaoh kha pastor sinah OS sinah rak kan pe u tiah kan ti. Caan a tling cang. Nihin cu thla ni hra si cang. Thaizing in admin nih directory thar a kan chuahpiak cang lai. Nihin i kan theih ning min le phone number ning te na kal te lai. Nihin hna thlen a duhmi nihin le thaizing ah thlen khawh rih ṭhiamṭhiam vel grace period kan in pek hna. Hmaizarh pum dih in mission committee vialte le Khrihfa upa vialte pe lo tein meeting tuah a si lai. Cu ahcun kai khawh cio i zuam hram u ti kha thawngthanh kan duhmi si. Kan hrelhmi a um sual ahcun a hnu ah thanh ṭhan khawh kan vun zuam te lai. Tampi kan i lawm. Kan zapi hmun khat te ah Pathian thangṭhat hna usih. Kan. Sui lo ceu a chan ahcun teima tein ṭuan cio u. Caan a tawi ni a tlawm cang. Kal law ṭuan hram tawk cang he. Kal law kawl aa tlakmi nak sual muisi fahnak chungin rawl damnak ah hun hruai hna. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Nubu lei in thawngthanhnak caan siseh sawmnak caan ṭha kan hmuh ca kan i lawm tuk. Nihin ni ah Pathian dawtnak thawngin kan pastor nu hmangin cauk te chuah khawhnak caan ṭha a kan pek ca zongah Pathian a min kan thangṭhat. I ka pa nih thla a kan campiak hlan kan cauk kong te ap hlan ah nubu lei nih thawngthanh kan duhmi cu hi cauk te hi a sunglawi tuk siamah nih thluak fak ngai in kan nu le ca zeital a si hnga maw tiah a kan ṭial piakmi a si. Mah tikah hin nu le vialte nih ukkhat cio hrimhrim cu kan i neih a hau. Kan nu le lawng si loin nu vialte nih kan i neih a hau. Zeicahtiah cun Baibal chung i ummi kan nu le pawl hi tlamtlinnak a neimi he tlamtling lo he an um ve tikah khan kan i cawn awk zong tampi a um i kan i ralrin dingmi zong tampi a um. Mah ca hin hi te hi ukkhat cio hrimhrim nan rak i cawk cio nak lai kan in nawl hna i a hram te si ko lai fang nga lawng si lai. Nizan ah khan fang hra in kan in pek sualmi hna zong a um i rak kan ngaithiam u. I fang nga te kha kan in kherh ṭhan hna lai asilole cauk te zong in rak la chap te ko u ti zong kha nawl kan in duh hna. I Bible study kha thlakhat ah thladongh zarh ah khan kan tuah i kan hnulei zong ah khan uikhat kan kai. Minung 45 leng kan kai kan i nuam tuk. Minung pakhat ruahnak lawng si lo, minung pakul 30 ruahnak cio kha kan vun fun tikah ka theih bal lomi ruahnak kha tampi ka lak. Mah tikhin a nuamh zong a nuam i hawikomhnak zong si rak kai cio ti kha kan in nawl hna i caan a dih manh zong kan thei lo. Mah ca cun Bible kai study kai ding zong kan in sawm pah hna. Cauk te zong hi a dongh khi in hnu lei ah khan fang nga tein kan rak zuar lai. Rak kan bawm cio te u. Thil zuar an thil zuar tam ti hin lo ten rak kan bawm u. Mah hi cu chian thuat bak si kanmah dum chung chuak si kung cung hmin si kan ti lai cu zaangfahnak tein rak i lak cio u ti kha ka vun in nawl duh hna tampi kan i lawm. Ka khat hnih te ICBC hi kum 20 hrawnghrang kan si i Pastor nih kan Khrihfabu caah cauk kan ṭialmi ka thei rih lo kan Khrihfabu caah. Le atu hi Sama Biak Ṭhen Hnem nih hon ṭial i kan Khrihfabu a bikin nubu caah a si. Introductory ah biahmaiṭhi zong asiloah kaa khat hnih te kan ṭial pah tiah te keimah zong nih tlawmpal ka ṭial cahmai pahnih. Sama Biak Ṭhen Hnem caṭial zong a thiam. A theology zong a ṭha, ṭhawn zong ṭhawng, a kan ṭial piak kan i lawm. Minung nih ca kan ṭial i Pathian nih a thluachuah lo ahcun san a tlai tawn lo. Cucaah Pathian nih a kan thluachuah piak ding hi a biapi ngai. Sathla kan cam lai i Nu nih cun pelh lo tein caw law pa zong nih nu, nu, nu cauk tiah ti hlah u law a ṭhahnem ngai ko keimah zong ka rel pah i cucaah ken cio law nan inn ah library chia cio law kan pastor pakhat nih a ṭialmi si caah kan sunlawi ah a ṭha. Pathian nih thluachuah pe ko seh. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, kan nunnak ah hin a phunphun in rian a ṭuantu an um. Na Khrihfabu nih biakinn kan sakmi hna zong hi nangmah rianṭuannak a si. Na Khrihfabu nih hla kan sakmi phung kan chimmi vialte zong hi nangmah rianṭuannak a si tiah kan zumh. Kan nunnak ah kan sersiam su tiah kan zumh. Khrihfabu chungin kan pastor hna nih ca an ṭialmi zong hi nangmah rianṭuannak a si tiah kan zumh. Khrihfabu ṭhanchonak le nangmah kan in dawt chinchinnak caah hmang ko tiah thla kan cam. Hi na fanu Sama Biak Ṭhahnem nih nubu ca ca ṭialmi zong hi na kut ah kan in pek. Nangmah nih thluachuah sawh tiah thla kan cam, zaangfah kan in hal. Kan ṭialmi chungah hin chimsualmi le tlinlonak a um men lai i cu zong cu kan ngaithiam law hi cauk i a relmi vialte hna nih hin an thlarau caah lam a kan hruaitu, ceunak a kan petu, thazaang a kan petu, na min thannak ah a cangmi cauk ah cang ko seh. A reltu vialte zong thluachuahnak kan pe, a hlei in nubu zong thluachuahnak pe hna law an thlarau lam ah an khual an tlawnnak ah hin ṭhiangṭhunh bantukin tanbo bantukin an ca a can khawhnak hnga thla kan cam. Na min thannak a cang ko seh, na ram kauhnak a cang ko seh. Na Fapa Bawi Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Cathiang kan vun rel ta hna lai. Kuat Korin a ngan pakua relnak paruk in pasarih kha kan vun rel ta lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte an zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin i thleh ning cio khan rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom bu in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kan zapi thla an cam hna lai. Van le vawlei sertu cungnung Pathian Bawipa, nangmah dawtnak thawng in ni ni nan i thiang hna zong hi nangmah thangṭhat dingah Bawipa ni via zong an ra cang. Bawipa kan rat ding zongah pum lawng si loin nangmah nih thluachuah na kan pekmi chung in kanmah le kan si khawh tawk cio in thawhlawm siseh cheuhra cheukhat siseh a dangdang vialte zong kan rak put ṭhan cang. Hihi kan putmi vialte hi Bawipa nangmah na ram kauhnak caah si hram ko seh. A pe kho rih lomi ca zongah Bawipa hmailei ah pek duhnak thinlung ngeih khawhnak ah zongah an cungah rian ṭuan hram. Pemi vialte zong nih hmailei kan nunnak thluan chung zongah Bawipa na thlang pi hram. Pumpak pakhat cio nih kan ṭuan kan kawlnak kan umkal kan lak cung zongah na thlang kan thawm hram ko tiin an khamtu Jesuh na min in thla kan cang kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Pakhat te tlau lai man siang lo tu tu khai tha nih tati zang ba re thei i tupi ne ron fing le tlang or kuang rambu ling le so lak ah zang ramai i chun zan la ni a ko a tlaumi tu ko na u si Bawipa pen mi le sung a si tu la phan la ti sen man cu kan si la Bawipa dawtnak zei a rel lo in tuurun lak i aa ṭhenmi an tam ko cang. Hitihin maw kan zoh sawh hna lai? Lamhla lawng kan cuannak ah kan pawng kan kam zoh kan thil sual hna maw? A tlaumi tuu hna u sih, Bawipa pen sung a si. Thisen man cu kan si Nauthar ca i thlacamnak kan ngeih hlan ah Khrihfabu chungah Laitlang lei in ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhur khar an ngaihchiatnak, ngaihchiatpinak te ka vun chim ta lai i bulletin chungah khan a um cang i a pakhatnak ah kan hawidawt Pini Cer i a ṭa Pu Thang Ṭhio nih a kan thihtak ruangah ngaihchiatpinak zong kan hnulei zarh ah kan rak thanh cang. Bawipa nih chungkhur khar hnem hram ko hna seh. Cun tuzarh chungah hin kan chungtel a simi hna Pu Ram Tling le Pi Dawt Hlei Zing i an u an far a simi Pi Ci Ṭial nih takpum dam lonak an ruah lo pi in Memyo Pin U Luan ah a kan thih tak i Khrihfabu nih tantakmi chungkhur khar ngaihchiat a tuarmi hna kan ngaihchiatpi ngai ngai hna. A ruak zong hi Laitlang ah tlunpi a si i nithum hnu ah Hakha tlamtling tein him tein an phan i a ruak te zong thlan a tla cang tiah kan theih. Tantakmi chungkhur khar dihlak caah Khrihfabu nih thlacamnak in bawm hna usih ti kha vun chim ta ka duh. Atu cu nauthar Pathian sin ap thlacamnak a si lai i a pakhatnak ah Pu Ṭial Hre Lian le Pi Sui Bor nih an fanu Biak Ṭha Zing hmai ah rak chuahpi dingin kan sawm. Cun Pu Dawt Lian le Pi Ngun Ṭha Par nih an fanu Dawt Hlei Sung hmai ah rak chuahpi ding zongin kan in sawm hna. Bulletin ah khan Dawt Hlei Zing tiah aa ṭial sual i rak kan ngaithiam hram u. Pu Dawt Hlei Dawt Hlei Sung ti tu a si lai. Certificate te pe dingah Reverend Dr. Hrang Hlei Bawi Khrih min in bawmh ka vun sawm. Biak Ṭha Zing le Dawt Hlei Sung. Hi ka lei deuh te hin nan nan vun i tuan deuh kho hnga ma? E. Bible ca ka vun rel ta lai. Mathai thawngṭha a ngan 19 a hme 14nak zawn te kha ka vun rel lai. Jesuh nih cun aa thawh i, Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi hna ta hi pei a si cu, tiah a ti. Caang hleinganak. An cungah a kut a chuan i an kal. Atu ah hin Pathian nih fanu rosung pahnih hringtu an nu le an pa sinin Khrihfabu sinah thluachuah a kan pek i kan i lawm hringhran. Hi kan fanu le tete pahnih hi an nunnak dihlak Bawipa sinah apin thluachuahnak halpi hna usih tiah zaangfah kan nawl hna. Cun hringtu a nu le pa hna zong bantukin fanu rosung nan kan ngeihpiak caah kan in lawmhpi hna. Bawipa nih fale nan zohkhenhnak le innchungkhur khar nan sernak, nan khuasaknak ah thluachuahnak in pe ko hna seh ti zong kha vun chim ka duh. Thla kan cam lai. Maw a kan dawtu le a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian, nihin nangmah kan in biaknak hmun ah na ṭhatnak kan rel i na kan dawtnak kan chim i na sinah lunglawmh raithawinak kan tuahmi vialte hi na kan cohlan ko, na kan theihpiak ko ti hi Bawipa kan hngalh caah kan i lawm tuk hringhran ko. Atu caan zongah hin nangmah nih fanu rosung pahnih na kan pekmi na biakinn ah rak chuahpi in nu le pa le Khrihfabu nih nangmah sinah pekchanhnak le thluachuah vanluh halnak caan ṭha kan hmuh khawh ca zongah hin a hlei in kan i lawm. Na fale hna Pu Ṭial Hre Lian le Pi Sui Bor sin ah fano rosung biak ṭhazing na kan pek. Cun Pu Dawt Lian le Pi Ngun Ṭha Par sin ah fanu rosung Dawt Hlei Sung na kan pek fawn. Bawipa kan i lawm tuk. Hi kan fanu le tete pahnih hi Hi vawlei cungah nung dingin khuasa ding le tlongleng dingin Bawipa na rak thim hna i an nupa chungah na semtermi hna an si. Hi vawlei ceunak an hun hmuh in nihin ni tiang zong nunnak damnak a petu hna zong nangmah na si. Nihin hi a voikhatnak ani hmasa bik na biakinn thiang ah nu le pa nih an rak chuahpi hna i na biakinn thiang an phanh ni zong a si. Maw Bawipa kan Pathian, na bia chungah kan hmuh i hringtu nu le pa nih thluachuahnak pek piak dingin Bawi Jesuh sinah an fale cu an ratpi hna tikah Bawi Jesuh nih ngakchia cu an lu cungah a kut a chuan i a pom hna i thluachuah a pek hna ti kha kan hmuh i cu hrimhrim nih cun Bawipa a kan lawmhter tuk. Ruahchannak nganpi zong a kan pek. Nihin zong ah hin cu bantuk te cun hi kan fanu le pahnih na biakinn thiang kan rak chuahpi hna tikah hin maw Bawipa kan fale tete hi kan pom cawi piak hna. An lu cungah na kut chuang law thluachuah kan pek piak ko hna tiah na sinah thla kan cam. Hi vawlei cungah hin nun man a ngeimi si hna seh. Nun hnawhchan a ngeimi si ko hna seh. Nangmah sunpar lingannak a langhtertu fanu le ah cang ko hna seh. Hi vawlei cungah hin minung tampi caah bochan awk tlakmi si ko hna seh law thluachuahnak nganpi a hmumi fanu le ah cang ko hna seh. Nihin ah hin a voikhatnak na biakinn thiang an phat bantuk hin an nun chung vialte hi nangmah thangṭhat le nangmah biak hi an duhnak sang bik ah a cang i cuticun nangmah dawtnak hngal bu te le nangmah cah zumh awk a tlakmi fanu le ah si ko hna seh. Ngandamnak thluachuah pe hna, chansaunak thluachuah pe hna, lawmhnak, daihnak, hnangamnak le nuncan ziaza ṭhatnak le fimnak vialte thluachuah run pe hna. Hringtu nu le pa hna le chungkhur khar zong zohkhenh hna law, bawm hna law, hi kan fale tete he ṭha tein an zohkhenh khawh nakhnga ding caah an herhmi vialte thluachuahnak run pe ko hna tiah thla kan cam. Khrihfabu zong nih hi kan fale tete hi an hung ṭhan tikah nangmah ne lam ah kan hruai khawh hna nakhnga ding ca zongah kan nunnak le kan sining dihlak zong nangmah kut cungah kan in pek fawn. Hi kan fale tete an nunnak nangmah kut chungah kan in pek tikah hin hi kan fale an nunnak siseh, hringtu nu le pa le Khrihfabu kan nunnak siseh, Bawipa thluachuah kan pe law kan cohlang chih ko tiah a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa fial rian si ahcun ramui ah kei ka kal lai. Zaangdermi ka si ca bawmtu thlarau lam ka hruai ko. Ka kalnak ding mi hmun ah na duhnak a si ahcun maw Bawipa thi tiang ka nun hi ka hmang ko. Zohhmanh mi tampi hna cu Pathian dawtnak hngal loin thihnak lam panin Satan sual muinak chungah Khammi fa an si nain khamnak thawngṭha thei loin khi mi hna sinah Bawipa nih rian a kan fial. Na duhnak sinak hmun ah Bawipa kei ka thlah tuah. Ka thlarau thazaang der in mi chambau si. ka thawngṭha va chim u a ti. Lo chungah rawl cu an hmin, siseh a ṭuantu an tlawm. Bawipa fial bangin hawi dawt ah tu tim ve cang. Zohhmanh mi tampi hna cu Pathian dawtnak hngal lo in Khrihnak lam panh in Satan sual muihnak chungah Khamhmi fa an si nain khamhnak thawngṭha thei lo in khi mi hna sinah Bawipa nih rian a kan fial. Na duhnak sinak hmun ah Bawipa kei ka thla tuah. Ka thlarau thazaang der in mi chambau si hmanh ning Bawipa na lam hruainak bochan in zumtlak in ka nung lai. Na ram kaunak a si ahcun na duhnak sinak hmun ah Bawipa kei ka thla tuah. Ka thlarau thazaang der in mi chambau si hmanh ning Bawipa na lam hruainak bochan in zumtlak in ka nung lai. Na ram kaunak a si ahcun ka nunnak hi hmang ko. Na ram kaunak a si ahcun ka nunnak hi hmang ko. Nihin Bawipa thangṭhat dingin a ra khomi zumtu Khrihfa nulepa ulenau nan zapi ICBC Mission Committee min in nan kut kan i tlaih hna. Tukum hi kan Khrihfabu thim kum le i thlen kum si bantukin Mission Director hi an i thleng ve i kan director kha mithar hei ti ko si law mithar si caah Khrihfabu i mission report i keimah nih tu nih ka vun pek lai i cun nih tu kha thawngṭha chim thawngṭha tu kan chim te lai timi kha hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Cun nihin kan Khrihfabu nih a ngeimi committee le ministry pawl kumkhat voikhat can hman ding i tu a simi ah hin mission can hman hi phundang deuh pi khin ani le caan hi a um. Zeicah kan ti ahcun March zarhhnihnak lengmang ah hin tuan ah hnawhnak nak a chan cu Laimi Laitlang ah Khrih thawngṭha a rak phannak thawngṭha kan theihnak camtuak bantukin March zarhhnihnak lengmang ah hin Mission Sunday zong hi tuah a sinak kha a si i cucaah cun tu bantuk Mission Sunday ah hin committee le ministry nih caan hman le Sunday hman bantuk sawh kan si loin kan thinlung chung te ah hlanlio kan pu kan pi le kan pu le pawl an nunning cun kan pu le kan pi le pawl nih Pathian thawngṭha i rak cohlang hna hlah sehlaw kanmah zong hi zei dirhmun ah kan rak si lai timi kha kan thinlung in a thar ruat ṭhan in kan pi le kan pu le pawl an zumhnak cun Pathian dawtnak cun hi ka ram in Carson te an rianṭuannak kha a thar in kan thinlung ah ruat ṭhan in kan hmanmi Sunday hi kan thinlung chungin thar in Pathian he kan i naihchinnak caah hmang cio ding in sawm kan i duh hna. Chan a sau sual lai tiah toi khawh deuh chung tu in report pek ka van i zuam lai i cucun tlamtlin lomi te um sual sia cun nan ka theithiamnak lai zong kha zaangfah nawl kan duh hna. Slide khat. Mah khi committee member cu kan si i Khrihfabu nih kum hnih caah rethei fial in an thimmi upate cu an si timi kha ka vun chim ta. Mah tikhin kan director te hna seh, kan secretary te report in charge an i peknak mah khi si. Mah hi Kawlram i Piekung LRT time ah kan missionary minung pahnih hna nu hna an si. Tu tiang ah last update ah zumtu tipil ingmi minung pakul an hmu cang hna timi kha vun chim ka duh. Cucun mah, mah pong ahcun Pazun timi ah hmunhma an hmu rih i cuacun zumtu tipil min pemi cun nain tipil ingmi kha an um rih lo. Cuacun zumtu an hmu rih lo ti kan ti rih ko lai. Cu an min cu Nomeci le No Hebrew phaw report peknak ah kan theih lengmang mi hna khan si. Cun mah i an rianṭuannak chungah hin hika le anih hi anmah bawmtu dingah Bible training a kai i kai kan kaiter ti ko si law cucun Bible train anmah bawmtu dingah anmah nih an hoi an hmumi Bible training kaimi si. Mah zong hi tingṭang a kaimi si, Bible sianginn hna kai i hmailei ah anmah bawm khotu ding ah si ko sel timi hi si kan thami si. Cucun mah nu pahnih hna hi kan field chungah sianginn an kai i a harsami kan bawmhmi hna an si. Kum fatin te kan bawmhmi hna si lo i vei a kum ca tein kan rak bawmhmi hna an si. Cucun hika a hriangpa hi kan kan field chungah Khrihfa a lut i mah khawh cun a ke ah rung ve hma um i rungrul a lut i cucun mah khi a ke an tan piakmi si. Amah sizung kainak ca zong ah khin ting 12 kan bawmhmi si. Cun mah khi tipil an pek hna lio khi ti khin leih phun ma si mah ka khin tipil khi ti khin an pek hna. Cun Bawipa zanriah te zong kha pektu an um. Cun Christmas zong kha ka hin kan kan tuahpiak lengmang tawn hna i cucun laksawng te zong kan kuat hna. Cucun laksawng te zong kha an pek hna i cun anmah lawng si loin an pawngkam te zong kha hi bantuk caan ah hin an kan telpi ṭheo an ti i zumtu cu minung 20 lawng an si nain Christmas le khi bantuk ah khin minung za deng khin kan sit lengmang tawn an ti. Cun mah hi ICBM mission an ri zohmi hna an si. Anmah ICBM nih zoh ding in kan fialmi, ṭuanvo kan pekmi kan missionary thlang le Laitlang ah missionary nung pahnih an si. Lemna Thang le Lin Lat Ting an si. Cun mah hi Palewa Tanṭawng khua ah ICBM director ṭuanvo pek in mah khi ka palh thong 60 a si thong 50 thong ruk si loin thong 60 si dih in Tanṭawng ah boarding kan sianginn vei a song kan sakmi si mah khi tuizah a lim dih cang timi kha chim ka duh. Cun CCU ah khin Hakha ah Bible sianginn minung pahnih kan kaiter hna i pakhat cu aa din rih, pakhat tu kai liomi i Munanda CBTH si ve final si ve cang. Cun mah hi ve ah Delhi i Dathapari tiah online kan thei lengmang mi Chin Samaritan Mission rianṭuannak zong kan bawmhmi hna an si. Anmah nuva khi an si. Dathapari le an pa an si i cucun anmah nih khin mizaw cucun sizung kalpi haumi inn hlanpiak haumi khi bantuk pawl khi an tawlrel pin hai case worker pakhat an ngei i cun Delhi sizung an lut tikah khin zeihmanh lo in luh khawh si lo caah khin anmah luh khawhnak dingah zeim te an tuah piak hna i khi bantuk ca i a tawlrelpi tu dingah case worker pakhat Helen timi um i amah kha hmanthlak ve ka khumi kha tlamtling deuh lo i Helen timi kha an case worker anmah bawmtu dingah kanmah nih thlahlawh thlakhat ah India thongkul le thonga kan pek kan pek piak hna. Cun anmah bawmtu dingah khin rian tampi an ṭuan. Cun kan ram har ruangah a bik in hma pumi hna pawl thlopbulnak caah khin tampi an bawmh hna. Cun mah hi Lawngtlai ah ralzam siseh a dam lomi umnak a ngei lomi hna caah LEK VK nih ṭuanvo an kan lakpiak i umnak a ngei lomi hna pawl inn hlannak kha kan tuah i cucu kan ram i mizaw Lawngtlai rak fumi hna pawl kha anmah LEKBK nih khin an tawlrepi hna i anmah umnak ding caah anmah Khrihfabu nih an ngeimi inn ah khan khitipi in a kum ning khin hlan loin inn khan an ngeimi kha an um zat man kha kanmah nih ve kan liampiak hna. Ve pi khin kum khat caah cuzat cuzat tipi khin a man kan pek lo. Cun Saiha ah biakinn Thantlang in rak zammi hna pawl an fale caan thiam ngai hna na pawl khi sianginn luh dingah anmah le cu admission fee an ti mah kha tun khawh lo ahcun sianginn luh khawh si lo mah kha zei mah pawl i ca i a harmi tu tiang khin minung 33 cazin an kan pek khawh i mah khi ve an sian luhnak ding ah hermi kha kan kan bawmh hna i a biakinn Thantlang le Hakha khan si. Cucun atu Pastor Ng Thong Lian hi anmah Saiha i refugee committee Thantlang le Hakha le i refugee committee i an chairman si amah nih khan a kan tawlrelpi i mah khawh cun siama Ngun Doi Thantlang TBC ah khin khalak a rak ṭuanmi si mah cu rak zam ve mi si anmah nih cun an tawlrel i cun Hakha Thantlang lawng si loin pawngkam te ah hi cu bawm lo awk ṭha lo simi timi hna pawl kha zong kha an bawm chih hna. Cun hika ah hin GBC nih a ngeimi New Life Ministry ah khin kan Khrihfabu zong an um pah ve tawn i ka in vei chungkhar sinah khuasa a ṭha lomi te pawl khika New Life Ministry ah chiami a ummi hna New Life Ministry nih an zohkhenhmi hna khan um i cuahcun kum fatin Christmas lai ah khin kan va tlawn hna i Christmas rawl dumpi can ah le cun anmah kutlai can ah thazaang peknak he kan va kal i sinah can kan van hman tawn. Cun CEBC nih an ngeimi Winchester village ah khin CBC nih a ka pe ministry an tuah ve i ka khin kan Khrihfabu chungin member zong an um ve ṭhiamṭhiam. Cucun anmah sin zong ah khin hi bantuk Christmas lai ah khin Christmas va hmanpinak le laksawng te peknak te zong kha kan va ngei kho ve hna. Cun 2024 ah mission committee nih kan timi cu hin caan ah hin sunglawi tein caan hman khawh kan i zuam. Cun mission hlun mission field a hlun paoh kha pehzulh in ṭuan ding ah timhtuahnak kan ngei. Cun field thar zong kawlchap ding timhtuahnak kan ngei i kan kan kawl cuahmah lio si. Cun kan Khrihfabu chungah sangkip ah home crusade tuah ding in program kan ngei i cu he pehtlaih cun hmaizarh ah Khrihfa upa kha meeting kan i sawmmi hna kha Khrihfa upa le sang upa he i bawm in kan Khrihfabu sangkip ah home crusade tuah ding khan saduhthahnak kan ngei. Cun mission committee khualeng ah hmun pakhat khat ah zan hnih riak in thlacamnak ngeih in kal dingin saduhthahnak kan ngei. Cun thlakhat voikhat hika biakinn ah hin thlacamnak ṭinak March thla donghnak nih khin thlakhat voikhat thlacam ṭinak tuah dingin timhtuahnak kan ngei. Cun mission training zong ngei ding kan i tim i cucun training a kan petu ding zongah sawm an si cang. May thla 25 ah khin mission training zong tu a si lai. Mah vial kha si i nan zapi cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe chin ko hna seh. Baibal ca tlawmpal te ka rel hmasa lai. Matthai pakua relnak 35 in ka rel lai. Jesuh nih cu cuti-cu Jesuh cu khuapi he khuate he a tlawng duahmah hna. An pumhnak inn ah khan a cawnpiak hna i vancung pennak kong thawngṭha kha a chim hna i a zaw a fakmi zakip kha a damter hna. Mi zapi kha a hmuh hna tikah khaltu a ngei lomi tuu bantuk in lungrethei le awlokchong in an um kha a hmuh hna caah a zaang an fak ngaingai. Cucaah zultu kha a thawh hna i, Rawl ṭuan awk cu tampi a um ko, sihmanhsehlaw a ṭuantu ding cu tlawmte lawnglawng an si. Cucaah rawl ṭuan uktu bawi sinah cun rawl ṭuantu tam deuh a thlah hna nakhnga thla va cam tuah u, a ti. Thla kan cam lai. Van le vawl le sertu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih nihin caan zong ah ni thar le caan ṭha na kan phan ṭhan caah hin maw Pathian kan i lawm tuk. ICBC zong maw kan Pathian kum 20 chung lam na hruainak chungah kum khat hnu kum khat i mission rian kan ṭuannak zong ṭhawnnak he lam kan hruai caah kan i lawm tuk. Nangmah tel lo i na minu hna nih tuah khawhmi, timh khawhmi zeihmanh kan ngei lo. Na minu hna hi misual kan si, kan ngaithiam law, mi chambau kan si, kan zaangfah ko. Tukum kum thong hnih le kum 20 le kum li chung zong ah mission rian zong pe ṭhan ding kan in tim cang. Nangmah nih lam kan hruai law kan umpi hram ko. Maw cu mi ka Pathian nihin zong kum thong hnih le kum 20 le kum li caah Na minu hna nih nangmah sinah kan hmanmi na thluachuah, kan hmuhmi na thluachuah vialte zong mission rianṭuannak caah kan ra chuahpi cang. Nihin kan ra chuahpimi chawva hi maw cungnung bik kan Pathian na minu hna retheimi hna le thabami hna an damnak siseh law nangmah na thawngṭha a thei rih lomi hna na thawngṭha an thei in nangmah sinah an in pannak si hram seh law ICBC nih kum thong hnih le kum 20 le kum li chung kan ṭuan dingmi mission vialte chungah kan ṭuan hngami rian le nangmah sinah kan pechanmi chawva vialte hi nangmah na ram kauhnak caah le nangmah na min an in theih chinchinnak caah a si khawhnak din caah nangmah nih nihin ah a tharing thlua kan chuahpiak ṭhan ko sawh tiah kan chawva vialte na kut thiang cung chan ṭhan bu in lunglawm tein na sinah thla kan cam kan Pathian. Bulletin ka zoh i thawhlawm kholh pah Khrihfa bu kan sa kan thu le ma kan dir lam ma khate ka lak lo ngai kan zapi hmun kate a dir in Pathian thangthat ko hna seh kholh pah ko hna seh kan dir pah in khan te khan maw kan zapi hmun kate ah Pathian thangthat ding ngan sawm hna. Sual muilak ah lam mi vialte kha an tam ceunak kha ceunak kha run thlah tuah khamhnak an herh nain an kaltak dih cang khamhnak cu khamhnak cu au ṭhan hna Bawipa Pathian sualnak kan tlak piaktu Khuazakip mi au hna law, na hmai ah kun cio ko hna seh law, zungzal nang thangṭhat awkah. Na phungchimtu nih an halpiak hna kha run ngai law, bawm tuah hna. An sual hremnak chung in an luat khawh nakhnga ceunak kha run thlah tuah. Bawipa tiang sualnak kan thlahpiaktu khuazakip mi au hna law, na hmai ah kun cio ko hna seh law, zungzal nang thangṭhat awkah. Jesuh vel kha mi vialte sinah phan seh, ceunak kha ceunak kha run thlah tuah. Khrih ruahnak bantuk an ngeih khawh cio nakhnga ceunak kha ceunak kha run thlah tuah. Bawipa tiang sualnak kan thlahpiaktu khuazakip mi au hna law, na hmai ah kun cio ko hna seh law, zungzal nang thangṭhat awkah. Pathian sinah kan zapi thla kan cam lai. Van le vawlei ah lian ngan bik Bawipa kan Pathian, van le vawlei Pathian. Nihin nan i thianghlim na Fapa Bawi Jesuh Khrih kan Bawipa thihnak in a thawh ni kan sunlawih kan thangṭhat. Bawipa kan upat ni ah hin Kan sinah a hlei in rung um ko tiah thla kan cam. Hi na fale vialte na hmai a kunmi vialte hi misual kan si, mitlak lo kan si, hlawhtling lo kan si. Hmurka an sual, thinlung an sual, kutke an sual. Sualnak a tuahtu lawng te kan si. A thianghlimmi Pathian na sinah phan dingah hin lam a um lo. Na Fapa Jesuh Khrih lawng kan i bochan. Kan caah thisen a chuah caah, kan caah thi a ngamh caah, kan caah thawh zong a thawh ṭhan caah kan i lawm i nangmah ngaihthiamnak a thar in kan pe ṭhan ko ti zaangfah kan in hal. Nihin ah hin Bawipa kan Pathian a dam lomi tong tampi an um lai. Hi aa pummi lak zong ah hin zawtfahnak damlonak ngeimi he aa pum in um ko lai. An zawtnak zong nangmah in theih dih fawn. Damter sawh hna tiah thla kan cam. Sizung ah dam loin sibawi le sama te nih thlopmi hna. Inn ah dam loin a zaw fakmi hna. Lam zong ah khual a tlawngmi le a dam lomi hna. Hohmanh nih a zawtnak thei lo i hnemtu zong a um lomi hna vialte na kut ah kan in chanh. Nangmah damnak le hnangamnak kan sin ah phan sehlaw nangmah he pehtlai in an harnak le an zawtfahnak zong khi nangmah he phorhṭi kho dingin thlarau in thazaang pe hna law ruahchannak pe ko hna, damnak le lawmhnak zong pe hna tiah thla kan cam. Kan chuahnak ram Kawlram zong harnak a tong. Laitlang zong a bik in thihlawhnak le i ralnak zong tampi a um. Na sinah Bawipa kan phanhter ko, na theih ciami si. Kan aunak hi a thar in kan ngaihpiak sawh law Kawlram zongah Laitlang zongah damnak, daihnak, remnak um khawh nakhnga nangmah thluachuahnak um ko seh. Kawlram khi i thah i vuaknak le thisen chuahnak ram si loin daihnak le lawmhnak le hnangamnak ram siseh law na thawngṭha bia zong khuazakip ah an phuan an thanh khawh nakhnga ram ah cang ko seh ti zong thla kan cam. A hlei in nihin ah hin mission ca thlacam kan duh. Bawipa na fapa nih vawlei cung a um lio ah ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna tiah a zultu kha rak ti hna. Kannih ve zong hi nangmah nih na kan thlah tiah kan zumh. Na kan thlah lo ahcun nangmah zumtu ah na kan ser bal hna hnga lo. Na kan thlah duh caah nangmah zumtu ah na kan ser. Na minung ah na kan tuah. Lawmhnak na kan pek, ngaihthiamnak na kan pek, khamhnak na kan pek, thlah na kan duh caah si ti kan zumh. Cucaah Khrihfabu hi mission ṭuantu ding ah na kan thlah caah kan tlak loin Bawipa kan hlawh loin nangmah nih fialmi kan si caah ther le phang in na rian kan ṭuan. Nihin zong ah hin mission rian kan ṭuan ni, thla kan cam ni, paisa zong kan pek ni a si nangmah nih na theih. Kan pekmi paisa vialte zong khi na minthannak na ram kauhnak mi thil tampi a zantertu le mi lung a kuaimi hna a remh ṭhantu paisa thianghlim ah canter ko. Kan Khrihfabu vialte kan dihlak in zeiti tal in maw kan inn chungah maw kan Khrihfabu chungah maw kan Khrihfabu leng ah maw ramdang ah maw zeiti tal in mission a ṭuan cio tu kan sinak hnga zaang kan fah. Mission committee ca thla kan cam pakhat cio thluachuahnak pe hna thazaang pe hna thlarau in umpi hna law thlarau ṭhawnnak pe hna law hi mission rian ṭuan hi minung rian a si lo thlarau rian Bawipa rian a si tiah Bawipa thazaang chuah in fimnak chuah in ruahnak chuah in an caan zong pek in rian an ṭuan khawh nak thla kan cam. Cun Bawipa kan Pathian kanmah Khrihfabu lak zong ah siseh home crusade an tuahmi siseh hlawhtling lomi harnak a tongmi hna cawm an i timhnak ah siseh Kawlram i rian an ṭuannak ah siseh Laitlang mission rian an ṭuannak ah siseh Mizoram i rian an ṭuannak vialte zong khi Bawipa report an tuahmi kan zoh tik an i lawm. Tlakchamhnak tampi a um lai nangmah nih Bawipa hlawhtlinter hna law hi rian kan ṭuanmi hi a ṭumchuk si loin a karhcho a si i na ram kau chin lengmang in rianṭuannak mission rianṭuannak ah cang ko seh tiah zaangfah kan i nawl. Hmailei zongah hinak hin kan Khrihfabu dihlak zong hi Na mission ṭuantu kan si cio nakhnga a thar in kan pum kan i pe. Nangmah nih kan cohlang sawh. Kan Khrihfabu ICBC zong na min thannak ah na mission ca kan hmang sawh ko. Pakhat cio hi upa bik in ngakchia bik tiang na mission caah khua ruattu, khua khangtu, tvaisa petu, caan a petu, ruahnak a petu kan si nakhnga zaang kan fah sawh tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nihin ni sunglawi Pathian thangṭhatnak ni thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian thawngṭha ruahṭi dingin ka van i thimmi Baibal ca ka van rel colh lai. Matthai thawngṭha a ngan 28 relnak 16 in ka rak rel lai i Matthai thawngṭha ngan 28 relnak 16 in ka rak rel lai. A zultu pahleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimh hna nak tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Kan relmi Pathian bia thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin cu Mission Sunday ti a si bantukin report a petu zong nih a chim cang. 1999 March thla ni 15 ah Reverend Arthur Carson le Laura Carson cu Laitlang Halkha khua an phan. March thla ni 15 an phanh bantukin March thla ni a zarh hnihnak paohpaoh hi Mission Sunday tiin caan hman a si. Cu bantukin ICBC Khrihfabu zong nih March thla a zarh hnihnak paohpaoh Mission Sunday ah caan hman siseh tiah program ngeihmi a si. Atu kan phanh hi a si. Nihin ni ah Pathian thawngṭha i hrawmṭi dingin tlang ka van i tarmi bulletin ah kan hmuh cang bantukin Making Disciples zultu ser ti hi i ruahṭi dingin ka van i thimmi cu a si. Zultu ser timi hi ṭuanvo nganpi kan ngeihmi pakhat ah aa telmi a si. Zultu kan ser khawh nakhnga ding caah kanmah hi zultu kan si hmasat a hau. Cawnpiaktu kan si khawh nakhnga ding caah a cawngmi kan si hmasat a herh. Fale hna Khrih zumtu an si khawhnak ding ahcun nu le pa hna hi Khrih a zummi kan si hmasat a herh. Midang kha Khrih zulh ah Khrih zultu ah kan canter khawhnak ding caah cun kanmah hrimhrim hi Khrih a zultu kan si hmasat a herh ti hi pakhatnak ah van chim ka duh. Johan thawngṭha a ngan 15 16 kan rel tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun nannih nih cun kaan thim hna lo keimah nih kaan thim hna i a hmun ding thei kha tampi va tlai tuah u tiah kaan fial hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan thim hnawhchan A thim lawng in a kan thim lo i a kan thim tikah fialmi a ngei. Cu fialmi cu a hmun dingmi thei tampi tlai hi a kan fialmi a si ti hi Johan thawngṭha fiang tein kan hmuh. Zumtu Khrihfa kan nunnak ah hin Baibal ca Khrihfa cu Baibal ca kan si. Midang nih an kan rel tiah hla ka rak sak bal. Cu hla ka sakmi cu Sunday school ka cawn lio ah a si. Nihin ka nunnak ka von i check tikah Khrihfa cu Baibal Cathiang kan si tiah hla kan phuahmi ka sak bantukin ka nunnak ah zei bantuk Baibal ca khi dah an ka rel ti hi biahalnak nganpi ka ngei zungzal. Keimah pumpak zong nih chungkhar ah Pathian nih a ka pekmi chungkhar ah a sertu Pathian theih khawhnak hnga ding caah zei bantukin dah rian ka ṭuan, zei bantukin dah ka nupi le ka fale chungkhar ka ṭhithruai hna ti hi challenge a ka tuah ngaingaimi a si. Pathian nih Bawi Jesuh Khrih nih ka fa kaan thim hi kaan thim hnawhchan hi ka thawngṭha karhter law thei tampi va tlai ti hi a si ṭung. Nihin ni ah ka nunnak ah zei bantuk thei dah ka tlai ti hi ka van i ruah tikah hin thei ṭha ka tlaimi a um lo tluk a si. Cu nih cun ka lungre ka theih ngaingai. Mark thawngṭha a ngan pakhat 16 17 kan rel tikah zeidah kan hmuh ṭhan kan ti si ahcun Galilee rili kam ah Jesuh Khrih cu aa chawh lengmang lio ah khan a ti. Jesuh nih nga tlaitu minung pahnih a hmuh hna i Simon le a nau Andru kha sur in nga an rak cheh lengmang lio kha a hmuh hna. Cu tikah cun Jesuh Khrih nih cu a hmuh hna tikah ka zul u nga tlaitu ah kaan ser hna lai ti si loin mi a tlaitu ah kaan ser hna lai. Ka zul u mi tlaitu ah kaan ser hna lai. Follow me, I will make you fishers of men. Minung a siautu, minung a tlaitu ah kaan ser hna lai tiah hi pahnih hi a kawh hna fiang tein kan hmuhmi a si. Nan ka zulh ahcun mi tlaitu rian nan ngei ti he khin aa khatmi a si. Cucaah cu pahnih nih cun chikkhat te ah an sur kha an kaltak i Jesuh kha an zulh ti fiang tein kan hmuh. Nihin ni ah hin nang le kei zong kan pawcawmnak ding caah rian kan ṭuan cuahmah lio caan zongah Jesuh nih ka zul u a kan ti peng. Khuazeika hmun khual kan tlawn cuahmah lio zongah Jesuh nih ka zul u tiah a kan kawh pengmi kan si. Zei bantuk rian kan ṭuannak hmun paoh ah Jesuh nih ka zul u tiah a kan kawh bantukin cu kan ṭuanmi kan rian cungah Jesuh Khrih nih a kan kawh bantukin amah nih a kan fialmi cu midang zultu ser kha a si. Cucu zumtu Khrihfa nih zultu kan ser tikah zei khi dah ṭuanvo kan ngeih kan ti si ahcun company rian kan ṭuannak zongah zohchun tlak tein rian kan ṭuannak nih zumhtlak tein rian kan ṭuannak nih midang nih an rak kan hmuh tikah a cu nu cu dah ngai cu pa cu dah ngai zohchun tlak a si ko tiah midang thinlung chungah a luh tikah Cu an luhnak thawngin Khrihfa Jesuh Khrih nih a kan kawhhnawhchan kha midang nun ah dynamite bantukin mi a tlawn a tlawhtu nun ṭhawnnak thlarau a kan petu Thiang Thlarau kan chungah a ummi thawngin midang caah zultu ser kho ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan kawhmi le a kan pekmi ṭhawnnak a kan pek chihmi thlarau ṭhawnnak he kan chungah a khupmi kha a si ti hi van chim zong ka duhmi a si. Disciples timi hi zultu timi hi biafang hi Greek in a rami a si. Mathetes tiah an ti. Cucu zeidah a chim duh ti si ahcun students asiloah learner siangngakchia asiloah a cawng liomi kha a chim duhmi si ti si. Cu nih a langhter duhmi cu Jesuh Khrih sinin a cawng liomi asiloah Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi siangngakchia kan si tinak si. Zultu timi a sullam cu cucu cu nih cun a langhter ngai tiah ka ruah. Mirang holh a van chim tak ahcun disciples mean constantly operating under the rule of Jesus Christ. Jesuh Khrih nih ukmi chungah a cawl a caang i rian a ṭuanmi, Jesuh Khrih nih ukmi chungah a zungzal in aa khummi tinak hi a si. Cucu zultu kan timi cu a si. Hi zultu timi zulh timi ah hin phun hnih ten van lakter ta ka duh i a pakhatnak cu sal le bawi an i pehtlaihnak te kha van lakter ta ka duh. Sal hna nih cun bawi le an zulh hna ning hi ti hin a si. An nunnak dihlak in an bawi le kha an zulh hna sal hna nih. Sal hna nih cun an bawi le kha an nunning dihlak in an zulh hna. An bawi nih a fialmi hna paoh kha an tuah. An bawi nih a duh le a zuar hna. Anmah sal hna cu anmah caah nung loin an bawi caah an nung. An nunnak caan ngeihmi vialte kha an bawi caah an hman dih. Cu bantukin zumtu hna nang le kei zong hi kan bawi a simi kan Bawipa Jesuh Khrih a simi caah hin kan nunnak vialte dihlak kan caan sining vialte dihlak hi nun ve ding le hman ve ding hi zultu kan sinak in a langhter a langh ve ding hi si ti hi van lakter ka duh. Kan bawi a kan uktu cu Jesuh Khrih si ahcun amah uknak tangah nifatin te a cawlcang a tlong a leng i rian a ṭuan ve ding kan si ti hi zultu kan sinak nih cucu kan i philh lo ding ah keimah pumpak lila zong cu nih cun a ka cawnpiak ngaingaimi a si. Cun a pahnihnak ah ralkap le ralbawi an i pehtlaihnak kong te hin van lakter ta ṭhan ka duh. Ralbawi nih a ralkap le hna cu raltuk caan a phanh tikah kha raltu cang u tiah a ming kan ti lai cu command a pek hna tikah cun a ralkap simi hna nih thih le thih nun le nun nunnak pek bakin tuk ding ral kha zuan hnawh i tuk thluahmah ding khi an rian a si. A zaam zong zaam kho si lo. An zaam a si ahcun anmah lila kha meithal in kah that ding asilole thah ve ding kha an si. Cu bantukin kannih zumtu hna zong hi kan ralbawi a simi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi paoh ah tuah ve ding, ṭuan ve ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi hi tuah u, kha kha kal u, cutin un um u tiah a kan timi chungah a tlongleng ve dingmi kan si. Cu bantuk i kan tuah ṭung lo, kan tlawn len ve ṭung lo ahcun ralbawi nawl a ngai lomi kan si caah kan kan co dingmi cu ralbawi i a dantatnak kha a si ve ko lai ti hi fiang tein hi nih hin a von laktermi zultu kong ah cucu von laksak ka duhmi a si. Cu zultu kan sinak nih kannih zong nih kan fale caah zultu an si ve khawh nakhnga ding caah Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a um i cu Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu khuazei dah kan hmuh kan ti si ahcun a tampi nain hmunkhat ah ka von rel ta lai. Deuteronomy a ngan paruk chungah fiang tein a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. A ngan paruk rennak pali in ka von rel ta hmanh lai. Thei hmanh maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa na Pathian hi Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kaan pekmi bia hi na lung chungah na riahter hna lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, na lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Cucu rian nganpi a kan pek chihmi a si. Cu rian cu kan fale nih Bawipa kan Pathian lawnglawng Pathian a si ti an theih, an hngalh, an zumh, an cohlan khawh nakhnga ding caah na chimh lengmang hna lai ti kha si. Nihin ah hin chungkhar kan nunnak cio ah zeidah kan lawh hnga? Kan fale he zerhkhat ah voi zeizat dah Pathian bia kan rel ṭi? Kan fale he zerhkhat ah voi zeizat dah thangṭhatnak hla kan sa ṭi? Chungkhar tling tein voi zeizat dah thla kan cam ṭi? Kanmah tein a thei ciomi lawngte kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi zultu ser hi chungkhar in kan thawk a herh ti lakter ta ka duh. Kan fale hna nu le pa he Baibal ca kan rel ṭi, Pathian thangṭhatnak hla kan sak ṭimi kha Khrih a zultu kan ser hnanak pakhat a si ve ti zong kan philh lo awk a si. Cucu Khrihfa kan chungkhar ah zultu kan ser khawh nakhnga ding caah a kan bawmtu bik pakhat a simi cu fale he Baibal rel ṭi, nu le he Baibal rel ṭi, chungkhar tling tein thlacam ṭinak hi kan fale hna zultu kan ser khawh nakhnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim lawng si lo Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti zong hi nan theih ciami von lakter ṭhan ka duhmi a si. Nihin ah America ram kan zoh tikah zeidah kan hmuh? Biakinn an kharmi hi a tam thluahmah cang. Zei ruangah dah America nih bantuk biakinn an khar thluahmah kan ti si ahcun mino tampi nih Khrihfa si kha an kaltak cuahmah cang. A tawinak chim ahcun mino tampi biakinn an phan ti lo. Nu le pa le hna cu an tar cang, biakinn an kal kho ti lo. Zuar leh lo ah zei bantuk dah a cang. Von lakter ka duhmi cu ICBC Khrihfabu nih biakinn nganpi Pathian nih thluachuah kan pek i kan sak i nihin ah hin ICBC chungkhar vialte dihlak nih kanmah le chungkhar cio ah hi biakinn hi khar a si lo nak hnga ding caah kan chungkhar cio ah Bawipa na Pathian lawng lawng hi Pathian a si. Israel thei hmanh a kan ti bantukin Laimi phun thei hmanh u keimah lawng lawng hin nan biakmi nan Pathian ka si tiah sertu Pathian nih a kan ti ve dah kaw ti philh hlah te kan sawm duhmi hna si. Khati kan thok lo a si si ahcun nang le kei cun hin ah kan hok kan kum upa cuahmah lai kan hong tar thluahmah lai biakinn kan phanh khawh lo caan a phan te lai. Kan fale nih tah kanmah nih Khrih zultu kan ser ve hna lo ahcun hi biakinn cu a rauh hlan ah pei khar a si ve te ko lai cu. Ruat hmanh usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu ser hi mission a rian ṭuannak ding caah a kan thlah chihmi kan si. Fale hna nih hin zongah pastor pa nih thla a kan campiak cang khah. Bochan tlak si hna seh, thluachuah hmuhmi si hna seh, biatak tein Pathian sinah thluachuah hal buin thla kan camnak hi biakinn in si loin chungkhar in a thok lai i nu le pa sin in a thok lai i fale nun ah kha fale nih khan an fale kha an von pehzulh ve lai i a dot a dot a dot tete in thil hi kal ding in kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu ser ding hi ṭuanvo kan pekmi kan si. Nihin ah nang le kei kan daithlan cicet si ahcun a rauh hlan ah biakinn a khar ding kan si kho ve ko ti hi von chim ka duh. A naizer ah naizer selo nikum ah Reverend Dr. Hreng Ling nih pa bu kan cawnpiak i a kan cawnpiak mi chungah America ram i ummi nainganzi lei i minthang ngaimi flower Adam kong kan chim. Amah cu nainganzi politician a si bantukin khual a tlawng, a pasal le fale kha kaltak hna. Porhlaw ngai in kha kan pa cuka cuka cun ka phan ram tampi ka tlawng vawlei cungah ram ṭhatnak ding caah bia ka chim a ti. Ca a rak kuat ti si. Cu tikah an pa nih a lehmi cu vawlei cung thlen na duh si ahcun na coka in rak thok law te ca a leh ti. Cu bantukin nihin ah zultu kan ser lai kan ti tikah hin khuazei in dah kan thok lai? Kan chungkhar in kan thok lai. Mother Teresa zong nih vawlei cung pumpi thlen na duh ahcun na inn ah va tlung law na chungkhar kha va daw hna tiah a ti. Cu bantukin vawlei cungpi ah mission rian a ṭuanmi mission rian ṭuannak a thawknak cu chungkhar in a si bik ko. I siaherhnak, i dawtnak, i zawnruahnak taktak he fale he nu, nupi le fale he chungkhar he Pathian bia kan relṭi, kan i cawnpiak, thla kan camṭi le chungkhar pup nakin zultu ser hi kan thok caan a phan hrimhrim cang. Luka thawngṭha 19 pahra ahcun Jesuh nih a ṭuan vemi rian ṭuan ve dingin a kan pekmi a um. Cucu a tlaumi kawl le a tlaumi kawl dingah Jesuh Khrih cu a rat bantukin nang le kei zong a kan chiahtakmi cu mission rian kan ti lengmangmi a tlaumi hna kawl ve ding le hmuh ve ding hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chiahtak vemi kan rian a si. Reverend Arthur Carson le Laura Carson nih Pathian thawngṭha kan Laitlang ah an rak phuan ruangah nang le kei zong hi hmun ah Khrihfa kan cang i hi hmun tiang kan phan bantukin cu mission Pathian nih a pekmi hna an ṭuannak thawngin nang le kei cu zumtu zultu ah kan cang. Cu bantukin nihin ah hin Carson siangbawi nu siangbawipa March thla a zerh hnihnak ah Laitlang an phanh bantukin nang le kei zong atu ah Mission Sunday hi hmun ah Pathian kan thangṭhat mi caan sunglawi kan hman bantukin kan mission a simi hi kan chungkhar ah thawk ding ṭuanvo nganpi kan ngei. Midang sinah mission kan ṭuan hlan ah chungkhar ah mission ṭuan hmasa ding kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi a si. Midang zultu kan ser hlan ah kan chungkhar ah zultu ser ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah vak ser u a ti bantukin cucaah khuazakip ah va kal u a ti bantukin kan chungkhar ah kal hmasat hna usih. Khuazakip kan kal hlan ah kan chungkhar ah kal ding hi Baibal ca nih a kan fialmi a si ve. Midang zultu kan ser hlan ah kan fale kha zultu an si khawh nakhnga ding caah rianṭuan hmasat hna usih. Vawleicung khuaza kip ah thawngṭha kan phuan hlan ah kan innchungkhar ah thawngṭha phuannak hmun, thla kan camnak hmun, Pathian kan thangṭhatnak hmun ah ser hmasat hi kan ṭuanvo biapi ngaingaimi a si. Khrihfabu zong atu ah mission, home mission program kan ngei lai. Tukum ah hin sangkhat ah voi li cio thawngṭha chim a si lai. Pastor te nih cu home mission ahcun thawngṭha an kan chimh lai. Khrihfa upa le sang upa kip i bawm in cu cu rian ṭuan cu kan i tim. A ruang nihin ah an zoh hmanh usih ICBC Khrihfabu ah hin thongthum le za le hlei kan si. Thongthum le za le 16 20 dengmang hrawng kan si. Nihin ah biakinn a phanmi hi kan fale he hika hmun a ṭhumi han zoh usih law 1500 kan phan nai sai lo. Khuazei dah an kal dih? Ṭuanvo kan ngei si. Kan innpa cio biakinn a phan lomi hna kha sawm dingin ṭuanvo kan ngei. Khrihfa upa hna zong kan ṭhu sawhsawh lai lo, hruaitu vialte zong kan ṭhu sawhsawh lai lo. Biakinn chungah phan ding a si nain a phan kho lomi hna an phan khawh nakhnga ding caah biatak tein thla kan cam lai. Cucu kan rian nganpi a si. Home mission kan tuah hnawhchan zong cucu si te lai. Cucaah ka chungkhar ah Pathian thawngṭha phuannak ding caah innka ka onh, ka chungkhar ah thlacamnak ding caah innka ka onh a timi nih sangkhat ah voi li te lawnglawng kum khat ah program kan ngei lai. Ka chungkhar ah Pathian thawngṭha phuang ve seh ti a duhmi nih Khrihfabu sinah, a Khrihfa upa sinah, pastor te sinah tukum cu ki innchungkhar ah Pathian thawngṭha rak phuang ve u tiah i ham khawh a si. Pathian nih thluachuah kan pekmi ho ca dah kan hman lai? Pathian nih inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha kan pekmi aho umnak dah kan hman lai? Pathian ca kan hmang lai lo maw? Biakinn a phan lomi vialte hna nih biakinn an phanh khawh nakhnga ding caah zeidah kan tuah lai? Siaherhnak kan ngei hna lai lo maw? Biatak tein ruah caan a phan. Cu bantukin miphun vialte ka zultu ah va ser hna u. ICBC Khrihfabu nih mission rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah ICBC Khrihfabu chungah mission a ṭuantu tampi kan um hmasat a hau. ICBC thawngin ka dang hmun dang ah biakinn a phanmi minung tampi an um khawh nakhnga ding caah ICBC Khrihfabu chungtel vialte nih biakinn a phan hmasami kan si a herh. Cucu kan mission a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih nawlngaihnak vialte pek a si cang, miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u ti bantukin hi rian hi hmun dang ka dang kan ṭuan hlan ah kan pumpak nunnak ah, kan chungkhar ah, kan Khrihfabu ah thawk cio dingin a thar in sawm kan duhmi hna a si. Nihin cu Mission Sunday a si bantukin hi mission a sunglawimi rian hi pumpak nunnak in siseh, chungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, rian nganpi a thar in thawk ṭhan i zuam cio hna usih tiah kaan sawm hna. Kan chimmi, kan relmi a ṭhami um si ahcun kan dihlak caah Pathian nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Pathian kan thangṭhatnak program atu hin kan dokter cang hna lai. Zarhkhat khat chung kan rianṭuannak cio le kan umṭhutnak kip cio ah Pathian nih kan kilveng hram seh law damnak lawmhnak kan hruai cio hram ko seh. Kan dihlak tein hmaizarh ah kan i tong ṭhan hna lai. Kan dihlak kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan program kan dokter hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi sertu Pa Pathian i a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak vialte cu hi thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian thawngṭha aa hrawmmi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.